kelompok 3, di pertemuan subclass kali ini kami akan menjelaskan tentang sistem pengukuran pada komponen dan kelistrikan refrigerator. Alat yang digunakan untuk pengukuran yaitu termogan untuk mengukur suhu pada kondensor, kompresor, dan evaporator. Lalu, count-meter digunakan untuk mengukur tegangan input dan output. Ini kita mengukur kompresor dengan termogan. Dengan keluaran output suhu yaitu 46,7 Celcius. Ya. Yang kedua, saya akan mengukur tegangan suhu pada kondensor. Ya, suhunya ada di 45,8 Celcius. Ketiga, saya akan mengukur suhu evaporator dengan termogan. Kelihatan suhunya minus 11 derajat Celcius. Sekarang kita akan mengukur tegangan input pada lemari es. Tegangan yang diukur pada input lemari es yaitu 226 volt. Sekarang kita akan mengukur arus masukan pada lemari es sub SD 50 MB XW. Arus masukan yang dihasilkan pada pengukuran adalah 0,41 ampere.